Pamiarsa, program vaksinasi COVID-19 sané kalaksanayang saking pemerintah Kabupaten Badung durung sida nyangkepin target sané katetepang. Kawéntenan sané kavaksin kapertama ngantos tanggal 17 Maret sané lintang wau kantos 19,1% saking target sané katuju. Satgas COVID-19 Badung, Madé Suardita maosang tingkat panyarengan penerima vaksin ring Badung dahat ageng, mungguh ring peringkat kaping kalih sasampun Kota Denpasar. Kabaosang taler anutin kumulatif kantos tanggal 17 sané lintang, wilangan tervaksinasi kapertama kantos langkungan 28.000 sané katuju saking target antuk langkungan 80 sasaran. Raris wilangan sané tervaksinasi jangkep, wau ngantos 8.000 nanggu tigang diri utawi 9,8%. Manut dané, wilangan angga penerima vaksinasi sayan nincap santukan krama sampun sayan uning, mabuatnyané pamargin vaksinasi COVID-19. Parindikan puniki kacihnayang saking pangrauh penerima ngantos panyiuan diri. Ring rahina Budané lintang, kawéntenan peserta sané rauh antuk vaksinasi kapertama ngantos 1.834 diri, taler kawéntenan tervaksinasi jangkep antuk 1.069 diri. Pamargin vaksinasi kapertama katujuang majeng nakes 60 diri, petugas publik 1.094 diri, miwah krama werda 380 diri. Raris sané tervaksinasi jangkep antuk nakes 128 diri, saha petugas publik 941 diri. Ngeninin indik panglimbakan kasus COVID-19 ring Badung ring rahina Budané lintang, wénten pawewehan 47 kasus positif, sané ngawinang wilangan kumulatif kasus positif COVID-19 ring Kabupaten Badung, rauh mangkin wénten 7.087 diri. Parwata Bali Post nguningayang.